Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. O foliga mataʻataʻata ma le sagisagi o leoleo i mea pueata i luga o ata o le latou itulau, le Facebook, ae o paluni moana ma le omai faatasi o lo o faamatala mai ai loto momoia o le aufaigaluega i alii ma tamaitai sa auai i le latou polokalame faapitoa o ananafi, o le Zumba, po o le faamalositino e manatua ai pea le soifua tautua a lo latou uso ae o se tuagane galue ua faamuta faafuasei lana tautua le alii Satini ia Peniamina. O le itulau a leoleo le Facebook ua faalauiloa mai ai le avatu faatasi lea e le vasega faamalositino po o le Zumba o le minute faapitoa e aloaia ai ma manatua le soifua auauna a lenei foi alo i totonu o le Matagaluega Satini Sinia Peniamina. O lana galue o le a manatua pea ona taimi. O le a faaauau ai pea foi le mitamitaga o le Matagaluega i lea foi uso ma lona sao. O le alii leoleo lea na maliu mai Fasitoo-uta i manuaga tuga o le Pulufana i le amataga o le vaiaso, o le taunuuga o le suesuega a leoleo e sootaga i le tagata na maliu ma ta'u i leoleo i le po o le Aso Sa. Peitai, o le lua aso mulimuli ane, maua lea alii o lo o masalomia i le manuaga ua maliu ai le alii Satini, peitai, o le galuega fai faatasi a le afioaga ma leoleo lea ua taofia ai le tamā le silia 50 tausaga a le matua o masalomia i le maliu ai o le leoleo. Ma na maua lava i le avatu i le falemai e togafiti manuaga ogaoga i ona foliga ma lona ulu. Ma ua fesiligia ai nei foi le faaoolima faasolitulafono ua afua ai manuaga ogaoga i foliga o le tamā. Peitai, e manatua e leoleo le galuega lelei na faia e le Satini Sinia ia Peniamina ma faaauau ai sailiga i le mafuaaga o le maliu o se tasi o le nuu e pei ona lipotia nei i le po o le Aso Sa i leoleo. I nisi o tala mai lava le Matagaluega o Leoleo, o le aso lona lua lenei talu ona toe amata le isi aoaoga faapitoa mo le vaega lona lima e fesoasoani i leoleo i le taimi o le fonotele o le CHOGM ia Oketopa. O le aoaoga lea na tatala i se sauniga faapitoa lea na taitaia e le Komesina Lagolago le Susuga a le Au Salilo Norman Meni. Na fautua ai Meni, o le sao o i latou nei e fesoasoani tele i le saogalemu o tagata, o le a i ai le siosiomaga ae o le fonotele. Ae o le auga o le aoaoga ia maua lo latou silafia i le galuega ma lona faatinoga i itu eseese e pei o le puipuiga o le siosiomaga mo tagata usufono mai atunuu mamao o le a taunuu mai i Samoa. I nisi o tala o le Aso Faraile a taeao lea ua tapena ai le itumalo o Vaisigano 1 mo lana uluai seleselega. Peitai o le vaiaso nei foi lea na momoli atu ai le lipoti a le itumalo lava lenei o Vaisigano 1 i le ofisa o le miliona tālā. I le faatalanoaga a tatou atamua ma le afioga i le faipule Niuava Fata Malolo, o le lipoti lea o le miliona a le itumalo o Vaisigano 1 ua faamaea ai le tupe muamua o le miliona lona lua e 420,000. O lea ua tapena le lipoti ma avatu i le aso Gafua o le vaiaso nei e aumai ai la matou tupe mulimuli o le miliona lona lua e pei ona ia saunoa. Momoli mau Niuava, e tele poloketi na fai i le miliona muamua sa faasafua i tagata taitoatasi e pei ona fai ai pa povi, o pa puaa, o moa, o iliafi. I le maitau o le Komiti, o lea na faasopolia tagata e atinae ai aiga o le tagata ia, ma maitauina e le Komiti o mataituina le miliona le tele o aiga ua saogalemu a latou meatotō. O le itumalo lea e maʻamaʻa ma e sue se mea e ola lelei ai faatoaga pe a le 4 i le 5 kilomita i totonu. Peitai, i le molimau a le Afioga i le Faipule, na soo la latou miliona lona lua, sopolia ai tagata taitoatasi ma atinae ia mafai ona sustain ma faaauau ai pea le tagata lana lafumoa maumauga talo ae o lo o i ai foi ma le papovi a le itumalo o lo o i uta i Matamata i Asau. Sa i lalo o le itumalo, peitai, sa le mafai ona faaauau ae sa i ai lava le uaea lea sa aumai ai e le Ofisa o Faatoaga ia faaaoga aseta aumai ai le pa lea masalo pe ua ono povi pei ona ia saunoa ua faatau atu ma fai ai le poloketi a Vaisigano 1 a faaauau ma faateleina ona tufa lea i aiga o le itumalo. Peitai, o le uluai seleselega o le 2024 lea ua tapena mo le aso a taeao, le aso Faraile i Vaisigano 1. E. E tatou tala toe tuliloa o lo o tausaili ma tuufesili se vaega o tauaiga o taulelea e toalua lea na lavevea ma manunua ai i le faalavelave tau taavale i Mildura i Ausetalia lea na maliliu ai le toalua ae faasaoina nisi o le pasese. Ua tea nei i tua le toalua o latou, a o lo o faaauau ai pea ona faia togafitiga faafomai ma polokalama faamalosi-tino po o fisio aua le toe saogalemu lelei o soifua maloloina o nisi o i latou nei ua tea i tua ma le falemai. O fesili o lo o tuufesili ai se vaega o nei tauaiga, muamua, o le ituaiga cover po o le insurance cover e ono agavaa ai nisi o nei fanau na lavevea tea mai i tua e ui o lo o totogi lava e le fale faigaluega peitai o Tulafono Faalavelave Faafuasei i Ausetalia e mamafa tele ni sala ma ni tupe faaopoopo e ono toe maua i luga o ni totogi faaauau o totogi o galuega e faamanuiaina ai se tagata na manua pe lavea matuia i ni laveaga tau taavale a o i ai i luga o galuega. O lo o fesiligia foi le tiute faaletulafono o le vaaia lelei o tagata faigaluega, le duty of care and welfare. E le gata o le matafaioi lea a le Faalapotopotoga na aveina atu nei alo ma fanau i Ausetalia i galuega faavaitaimi, ae o le tiute foi e le fale faigaluega i Ausetalia o lo o faafaigaluegaina ia alo ma fanau na malaga atu i galuega faavaitaimi i Ausetalia. E i ai foi matafaioi faifaatasi a le Matagaluega o Faalavelave Faafuasei i totonu o le Setete o Victoria e tusa ma taiala faaletulafono i faalavelave faafuasei i luga o auala ua na o loia o lo o i ai lo latou agavaa ma le poto masani i nei ituaiga mataupu e mafai ai ona toe maua mai ni faasiligatupe e totogiina e le Malo o Ausetalia ona o le soifua maumau po o ni tulaga o ni laveaga ua manua ma aafia ai le soifua maloloina lelei. Molimau ai se tasi o aiga i totonu o Melepone na fesootai mai i tatou atamua e faigata tele le taumafaiga e saili nei auala o fesoasoani a le Malo ona e pei o lo o faananā ma taofiofi e le gata i faalapotopotoga na aumaia fanau mai Samoa o fale faigaluega o lo o galulue ai ae o le maua o se tagata ua malamalama lelei ma i ai le poto masani i nei ituaiga o mataupu. O le latou tatalo i lenei polokalama ia mautū faamatalaga ma faamaumauga e ao ona silafia e fanau ma o latou aiga pe a tutupu mai ni faalavelave faafuasei faapea i Ausetalia e ono toe saili i ai mo ni fesoasoani ma o le a tuliloa pea e tatou atamua ia mataupu taua. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula. Mana atamua.